¿Por qué las golondrinas volando bajo anuncian lluvia? Cuando las golondrinas empiezan a rozar el suelo, tienes unas 6 horas antes de que llegue el aguacero. Los campesinos lo sabían, los rancheros lo sabían. No era superstición. Antes de una tormenta, la presión atmosférica baja. Volar alto se vuelve más difícil. Las aves lo sienten en los oídos, el mismo cambio de presión que tú sientes cuando el avión está aterrizando. Bajan donde el aire es más denso. No estaban prediciendo la lluvia, ya estaban respondiendo a ella. La tormenta ya existía, solo no se veía todavía. Las golondrinas son la señal más clara. Cazan insectos, y los insectos bajan con la presión. Las aves los siguen. Cuando veías golondrinas rasando la milpa, no estabas viendo pájaros, estabas leyendo el clima. Tu abuelito lo sabía sin aplicación del clima, sin satélite, con los ojos. Todavía tenemos las golondrinas. Dejamos de verlas.